Merhabalar, ben Özkan. Mon TV izleyenler için Mesleklerimiz programında yeni bir video ile karşınızdayız. Ve güzel, şirin ilçemiz Doğanyurt'tayız. Doğanyurt'un en güzel yerlerini gezdik ve önümüze bir berber geldi ve arkadaşımızla tanışmak istedik. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Yılmaz Yıldız. Yılmaz Yıldız. Evet. Doğanyurt'un yenilerinden. Bu mesleği kaç yıldan beri yapıyorsunuz? Bu mesleği ben 25 yıldır yapıyorum. 25 yıldır. 25 yıldır. Bu yani yaşınız kaç şimdi? Yaşım 36. 36, Evet. 25 yıl. Yani bayağı bir erken başlamışsınız siz. Erken başladım. Yani ilkokul döneminden sonra hemen İlkokul, çıraklık. Okula gidemedik. Taşımalı sistem falan yoktu ilk köylerimizde. Değil mi? Ben çıraklığa geldim. Çıraklıktan bugünlere. Hemen mesleğiniz hakkında soru soralım. Yani bu uzun yıllar boyunca unutamadığınız, herkese anlattığınız bir anınız var mıdır? Unutamadığımız anılardan bir tanesi. Mesela ustayla çırak ilişkisinde çok bir şey yaptım yani. Ona da Var mı öyle bir şey? Evet. Size balon tıraş ettirirler ya. Evet. Var mıydı öyle bir şey? Balon tıraş ettik, evet. Orada çıraklıkta yetişirken. Ha. Balonu patlattınız mı yoksa? Yok, balonu tabii ilk dönemlerde patlattı, sonradan patlatmayı ettik. Ondan sonra şey yaptık yani, o heyecanı yenerek. Başka bir anınız, bir tane bizim önceden bir videomuz var. İzleyicilerimiz hatırlar. Cemal Berber çok hızlı, yoğun bir dönemde bir kişinin kulağını kesmiş. Ondan sonra anlatıyor. Genelde ben de çıraklık döneminde şöyle oldu. Bir çocuk diyeyim yani, ama şu anda büyüdü arkadaşımız. Onu sık sık geliyor, bize de anlatıyor. Hatta tıraş olmayacağım sana falan diyor. Kulağını tabii küçük de olsa bir hata yaptık yani orada. Bir hata yaptık. Ve şimdi yapmadım desek şimdi olmaz. Söylüyoruz arkadaşlar, bütün berberlerde bir kulak kesme bir macerası var. O arkadaşımız da hatta şu anda geliyor. Ben sana tıraş olmam şakasıyla. Ama yine tıraş oluyor değil mi? Oluyor. Yani şimdi, dedim ya, çıraklık dönemlerinde mutlaka başınıza unutamadığınız anılarınız var. Evet, yani o kadar şey değil yani, büyük bir hasat bırakmadınız. Yok, küçük yani. Küçük. Kulakta çünkü damar olmadığı için yani çabuk kanayan bölge. Evet. Kan da durmuyor. Çok kesiyor. Evet. Şimdi Doğanyurt'tayız. Doğanyurt'un güzelliklerini bize anlatır mısınız? Doğanyurtlusunuz siz değil mi? Doğanyurt'un yerlisinden. Yerlisiniz. Yerlisi. Doğma büyüme buradasınız. Buradayım, doğma büyüme. Doğanyurt'u kısaca bir anlatır mısın bana? Doğanyurt çok güzel, doğasıyla, yeşilliğiyle, deniziyle. Çok güzel bir yer. Hakikaten 4 mevsimi bir arada yaşadığımız bir bölgemiz. Evet. Çok güzel bir yer. Deniz, plaj olsun, her şey var. Plaj, evet. Ama bir tek yolunuz yok. Yolumuz yok. Yani ulaşım yok değil. Kastamonu'ya direkt yolu olmadığı için Doğanyurt bu kadar, bugüne kadar küçülüp daha küçük, daha eskiden daha kalabalıkmıştır herhalde. Eskiden daha kalabalıktı. Yani çünkü biraz gurbet değil yani. Gurbete çekilen çok oldu. Yani yazlıkçı, kışlıkçı çoğaldı. Evet. Yazlıkçı, kışlıkçı çoğaldı. Emekliler geliyor İstanbul'da. Emekliler geliyor. Geliyor. Emeklilerin de kışın bunlar da çocukların yanına gidiyorlar. Kışın çok sıkıntıdayız yani buraya. Esnaf olarak da. Evet. Yani kışın çok. İşte İnebolu'dan sonra ki yani o 30 kilometre buradan İstanbul kadar şeyi yok yani. O 30 kilometre, 40 kilometre o yol insanı yoruyor. Bu yetkililerimize buradan tekrardan söylüyoruz. Direkt Kastamonu'ya düzgün bir yolumuz olsun ki Doğanyurt'umuz bu gizli cennet ortaya aydınlansın. çıksın. Yani. Aydınlansın. Evet. Herkes de görsün, gezsin, gezebilsin yani. Tabii. Güzel ilçemize. Bak en ufak esnafımız bile bunu söylüyor ve Doğanyurt'ta gezme sıkıntımız var. Sıkıntımız bu. Sıkıntımız bu. Yani ulaşım. Yani hele o Küre'den itibaren değil. Bu tarafta ulaşım çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Evet. Yani oradan gelen arkadaşlarımız var. Kamyoncular var mesela.
Geldiklerinde bize tıraş oluyorlar. Ben bir daha gelmem. Değil mi? Niye gelmezsiniz abi? Ulaşım çok kötü abi. Yol çünkü Yol. tek şerit. Hı hı. Yani karşıda çok virajlı. Virajlı. Bir anda karşınıza araba çıkabiliyor. Kaza tehlikelisi çok yüksek. Çok yüksek. Çok Virajlı dikkatli gitmeniz lazım çünkü yani 20-30 kilometre yani. Fazla çıkarsanız çok sıkıntı. Evet. Yani zaten coğrafi yapısı da bu. Aynen. Coğrafi yapısı da bu olduğu için yollara çok yeni gelen arkadaşlarımızın değil. Yani bu yöreye yeni gelen arkadaşların çok dikkat etmesi lazım ki kaza olmasın. Evet. Sizi tanıdığınızda çok sevindim. Ben de çok sevindim. Bu güzel dükkan Doğan Yurt'un neresinde? Hemen insanlara tarif edelim dükkanımızı. Doğan Yurt Merkez Atatürk Caddesi'nde. Atatürk Caddesi. Atatürk Caddesi. Hemen Cumhuriyet Meydanı'nın arkasında, Evet, değil mi? evet. Bu cami var karşımızda. Merkez Camimiz. Merkez Camisi'nin karşısında. Evet. Eğer tıraş olmak isteyenler, saçlarını kestirmek isteyenler arkadaşımıza güvenli ellere bırakabilir. Artık kulak kesmiyor. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür Evet, ederim. ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Aa.